Njengabo asebenze nabo, umfi uGqirha Ulungile Phephetha ebeyindoda enengcinga eziphangaleleyo enovelwano kwakunye nobulumko. Iphupho lakhe elikhulu lokuvula isikolo sezifundo zobugqirha nesikufuphi kwabo bangathathi ntweni liyafezekiseka. The campus will be at Missionville, Doranginza campus. Doranginza will soon become a university hospital because then there will be a medical program attached to it, or a medical school. Uphephetha nowabanga uGqirha wokuqala wentliziyo zabantwana ubulewe yi-COVID-19 ebutsheni balonyaka. I-University Nelson Mandela izokuthatha abafundi bayo bokuqala bezifundo zobugqirha kulo nyaka uzayo. Isivisa kabuhlungu into yobana iphupha lakhe of medical school akazokwazi ukulibona, but ke thina abantu bashiyeke ngasemva sizawuthi make sure into yobana what he wanted to happen, the vision that he had will be realized. Uninzi lusamkhumbula uPhephetha. My fondest memories about him was how he took our department seriously while we were still a very new upcoming baby of the university, and he's always had the students' interest at heart. That is one of my fondest memories of him. I'll definitely remember him most, for his kind soul. He was such a great leader, such a great influence to the healthcare system here in the Eastern Cape. So it's such a tragic loss today, that we all have to mourn for him, and our condolences to him and his family. Empuma Koloni, inani labantu abasesibhedlele ngenxa ye-COVID-19 nabo basolekele ezibhedlele lingaphezulu kwelo lakuqala. NgoDisemba bangama-630 abasebenzi bezempilo kwicandelo likarhulumente nabathe bafunyanwa benentsholongwane yeCorona. Kodwa basaqhuba bebeka ubomi babo ebungciphekweni. The fatigue, the psychosocial strain amongst our staff is actually a real issue, and so we want to acknowledge that our staff has been dedicated, hardworking, and they've spent all their time fighting COVID. Bangapha kwama-9,000 abasebenzi bezempilo abathe bafunyanwa bene-COVID-19 Empuma Koloni. Kwelo nani 159 lithe lasutywa kukufa. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Ngqo eBaye.